IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan dagiti residente iti Barangay La Virgen Milagrosa, Badok, Ilocos Norte, kalpasan anapad binisita isuda ni Governor Cecilia Araneta Marcos. Bayat iti panagbisita ti gobernador ket ditoy anaipayan dagiti residente iti lugar nga apektado ti oil spill. Ditoy nga da iti isayangkat a medical and dental mission ken ditoy anay-kanda ti relief goods para iti kananda gapot awat ti mabalinda pagsarkan no diket di iti panagkalap ken ti turismo iti lugar. 225 para sa kayo po na affect dito sa oil spillage. Meron din tayong agas dyan para sa mga kailangan ninyo. Kasi nakita yung tatay nga nagipunong tayo iti relief natulong kasi iti kalugaran tayo nga apektado iti dito napasama kita saan lang adeta babaen ti panagkisarsarita tayo kadigiti na dumado mga ahensya iti kalman adu da pa iti mabalin iti tulong at mga ahensya na para kadigiti kalugaran tayo iti Virgen Milagrosa. Kas nakita yu tatay inuwilas tayo pa digiti apo nga taga RHU tayo ti health tapnon ti kasta ket ma-check up nga sigod digiti kalugaran tayo na adda ti epekto na kadigiti angot nga na ito detoy nga pasamak ijay nga lugar tangamin no idi ni kalman ken idi na minsan aldaw ket nakaroon na isang kapay makaasudeg ken baka maulaw kapay no awan iti mas mo kada di nga kapiksa iti kaado ti oil nga nag-spill ken angot nga agapo kadijay and dalong bye-bye. May nag-iti daytoy ket kinuna ni Mayor Kalahati apapintasen danto manen ti lugar apaman a maikat na isadsad a barko. Urayan mi iti mabalin nga recommendation manipod kadigiti ahensya nga eksperto kadigiti nga problema tangamin ket masapol nga adalanda no ana bati dapat nga aramiden mi ken aramiden ti gobyerno tayo ken kastamot no ana iti partisipasyon deti maging kukuha kada ito nga barko. Iti agdama ket adapay laeng digiti crew iti maysa pagdagusan iti nasa nga init tapto irikasta ket makipagpartisipar da iti investigasyon ti kompanyada ken ti Philippine Coast Guard. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.